Jallalla, jallalla, ahí van llegando los amautas. Ahí están los hermanos, ahí están los esposos quienes van a casarse. Ahí van subiendo. Jallalla, hermanos, jallalla. Perdón. Ahí podemos ver, hermanos, ahí está la deidad, el cóndor, como podemos apreciar. Ahí están los amautas. Ahí están los amautas, quienes van a dirigir esta ceremonia. Ahí están los novios, pues son los futuros esposos quienes han optado llevar la ceremonia ancestral, ceremonia aymara. Payakama pusi kukit apsasnipxam ya. Permiso apsañataki. Jumankipacha Qupakati uywirinaka. Juma jichhürusti aka wawanakamarusti katuqt'apxitäta. Jumanakar sirt'añataki yanapt'apxitay Inti Willka, Phaxsi Mama, ukhamaraki Mama Ujinkiri, aka lugar wak'awichi wak'achachilanaka. Jumaw alaxpachansa, akapachansa, kawkipachansa, manqhapachankiri yanapt'apxitaya uywirinaka. Aka Qullasuyu markana, Tawantinsuyu, Abiabial markan, taqpach markanaka mundut ajayu sanimas, jumanakax yanapt'apxita aka wawanakamara jaqichasirinakaru. Ukat kurma awichu, kurma achachila, jumaw cóndor, wak'awichu, wak'achachila. Jumara aruntanipxsma, jumarurakiw permiso apt'asipxäma, wawanakaman sarañanakampataki, jiwa qurpa jakañapataki. Inalmama uchumachinkiri, yanapt'apxitay, suerte, salud, aka wawanakaman sarawinakapan. Jallalla, hermanos.